कुछ भी ना कहना, हम आएंगे, हम तुम्हारे। Bai like rikha, ei mwnai. Tabuk ani khorang da khwna Sagri mwnai? Ani khorang da khwna mwnai sagade, net problem khaio thasingo. Thasingo tamo net maya da? Ihi mwnai net maya, net maya, net maya. Net tamjani wngkha saimaliya, up down khaio. Ani khorang da khwnaka mwnai? Gaming i tamo gaming? Au. Pakha bai. O, o. Net tamo up down khaikha sido mwnai tini saisi maliya. Maida chakha mwnai nwng, mwnai Suhani, maida chakha? Khwnaka bai, o, o, khwnaka na mwnai, hinkhe tabuk langkhor, langkhor khwna, net khwna. Like done, hambai, mwnai Birendra Tripura, like rimani bagwi hambai. Mano, tamo, chalak nwng, hot gaming kobor. Live khaimani net da manba, thasingo. Network mano thikno video nuk phano live khaimaya wngo. Chakha bai, o, o, mwnai. Tamo mui bai mai chakha mwnai nwng? Tamo mui bai mai chakha? Nwng net rok tam khaibai kha sidok? Tamo dara khai phailiya sa, phaiyano, phaiyano mwnai. Live khaimani nukha phaiya naila, phaiyano. O net problem wng tongkha, aram nangjakya wngkhana tei thasingo. Tamo khai tong mwnai nwng, tamo khai tong sagade mwnai Suhani, nwng tamo khai tong? Mangso tei muya bai, o, o. Mangso bai muya songo. Ani rokho tok bahan si mwnai, tok bahan. Nini dara tam phaiya sidok, chuwak nwng tongkhana chuwak, chuwak. Phaiyano phaima kele. O, i mwnai. Mwnai Mintu khe tamo live rok khailiya sa mwnai tini, mwnai Suhani. Nini chwla recharge khaiya kho da? Biya nwng tongo hinwi sao bai dara, au, abono nwng tongkhana mwnai. Biya nwngwi phek tongkhana, phegwi phegwi. Ang bagwino live o hai maliya. Phegwi tongkhana tei. Hello friend song, sabo sabo tongbai kisa comment khaibai gede, recharge khaiya ko bai bo, o, o. Tamo bo recharge khaiya wng tongkha sa mwnai, bo LB rok khaiya de himbo. Ikwile phaikha nini dara mwnai. I hini si joljak phaisi bwle. Rang kwrwi pho, o mayo, rang kwrwi wng tongkha, nini chwlani yago recharge khainani. Au, rang bo nang bwla mwnai. Amo hai da, i tamo, tamo hwnma kok abo, tamo amo hai da hin tong phaikhe. Kiri thangkha bwle ang bo. Tamo buna da muchungjak kha hino chwngno. Nini dara chwngno buna muchungjak kha bo mwnai. Birat biyar da nwng bai kha agoi. Ano recharge khai rohoro se bo khe tabuk rang kwrwi wngwi recharge ma khaya wng tongkha. O, nono khe khai rikha ta mwnai nini chwla. Bo khe tabuk rang kwrwi khaimaya wng tongkha ta. O rang bo rang kwrwi rokni khe tei aswk dang langliya. Buphuru jano kwrwi rokni khe rang rok aswk dang sana sido. Thangkha ang amo hai da ano haina kirijagwi kunu saya. Tur ko bo sabono no haina kirijak tong ba. Notification habya diba nini oro ang live khaikha hinkhe. Au bai, au mwnai. Buphuru rang rokni aswk dang swnai sido swngba. Bigra khe mang da tonglang swnai sido, haikhe mang da thwilang swnai. Ihi haya, hai. Tamni bagwi thangya sa, tamni bagwi notification habya sini noro. Hinkhe nwng subscribe khaiya na ta. Tamo wngkha dara, sido tamo wngjakha mwnai nini dara, swngra di. Tamo wngkha hinwi. Ta joli bai de, kwpalok, ta joli bai de. Ang pheka, tamo? Ang pheka kwpal, amo hai da wansuk norok, ha? Ang pheka kwpal, amo hai da wansuk norok, hai. Nono sab phego hinbo. Hello, Mwnai Joy, hello ba, hi bai, hello, Mwnai Joy, sari kaham, Mwnai, tamo khai tong sagri, Mwnai Joy, ha ha, tamo khaja hamu. Mwnai Suhani, ha ha, bono pheka hinwi tonglai phusung se mwnai, ha? Phungsa penne manjak pailai khena, bono chuwak pheka hwnmani, phekya, dara nwng, ha ha. Bono chuwak pheka hwnmani phungsa bini chwng manjaklai paikha na mwnai. Bini kokno khogwi salai tongmani phungsa bini manjagwi paikha ni khade. Phekya, phekya nwng. Nono sab chuwak phego hin saba. Koi botol nwngkha sagri hamo nwngle? Koi botol nwngkha? Koi botol nwngkha sagri biya? Ihi, ihi, ang pheka mwnai. Ha ha. Phekjakno nwng. Chuwak nwngwi kono phekya tongo. Chuwak nwngkhe ba jotono phekna bagwi se nwngo, hwnkhe tai phekya tong se haida. Phekna bagwi se chuwakno nwngo, am bagwi phego, tai da phekya tong. O, nini dara chuwak phekya na mwnai. Kephek, kephek. Duita nwngbai, tamo? Duita nwngbai ya phano 10 taka nwngkha, ha? 10ta nwngkha. Kaham kok, kaham kok, kaham kok. 10ta nwngkha hinkhe ba. Bwrwi hamjakya chwla. Hello bai, hello. Bwrwi hamjakya chwla mwnai. Hello, hor kaham lamsogo mwnaino. Hello bai, ha ha. Sagra de, bwrwi hamjakya chwla kaham da tong mwnai. Pheka hinkhe kisa mwsai phunuk di dara, ha ha. Pheke kisa mwsai phunuk di pho mwnai Suhani no. Nini dara le mwsana rwngna na mwnai. Bini mwsamaro se naina muchung tong sio ang khe. Tamo se khe haha chu wana kha bai haha tamni bagwi wana sagadi mwnai. Mwnai bwrwi hamjakya chwla tamno wana kha do sagadi please, tamno wana kha sagadi, tamno wana kha. Mwnai Suhani ano chatni hola mwnai mane. Tam hwnkha mwnai Suhani ano chatni hola mwnai. Nwng ano siniya da? Haha. Ehe. Sabo wngkha ba? Mwnai Phelap da? Naikhe ba ang chakulung da? Sagra de, sini maya wngkha khalasa. Mwnai Phelap da wngkha, ani chakulung da wngkha. Ang abole saimaliya. Mwsaka, mwsaka, buko, mwsai buko mwsamani swngwi no swnwi khulasa. Mwnai Suhani nwng mwsama da nukha sagadi nini dara no. Ale no swnukya kho mwnai. Mwsakale nini sai tong phiro no swnukya kho. Bwrwi hamjakya chwla sabo wngkha. Fake chup. Fake no, haiphano bo ano sini tongo. Hui la la la, e. Ani mwnai Phelap ta. Hui la la la, hui hin tong phaikha ni ada. Mwnai Phelap, ang saimano. Mwnai Phelap, mwnai Phelap phano wngnai, chakulung phano wngnai. Tobo khe ang saimankha puila o no mwnai Phelap. Bahai tong sagadi mwnai Phelap, kaham da tong, mwnai. Tamono chatni hornani dara, sidoni dara tamno chat hornani sai tongkha. Nukya kho ang bo bai, haha, au mwnai ale mwsama se nukya kho. Do like rigri mwnai Phelap, like, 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 nini baino like rigri do, please, nini fake ID bai do, please, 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 please. Agi se amo bai phaijak, bwtwi khe saimanya sa bai. Ang abono sai tongdi bono no mwnai Phelap wngkha na hinwi. Mwnai Phelap ta hinwi no saya da ang phasingo. Hambai, hambai, mwnai Phelap, like rimani bagwi, hambai, mairok bo chakha nwng mwnai. Mwnai Phelap mairok chakha. Ang hulara gan siming se mwsao, tamo? Tamo? Ang hulala simi, gan siming se mwsao. Mwsadi ako abo simi pan mwsang de. Good evening bai, adung bwsa nono bo good evening. Lamsogo do adung bwsa. Tamo khai tong sagadi adung bwsa. Ma chakha bai, tamo mui bai chakha sa mwnai. Tamo mui bai chakha mwnai, bwrwi hamjakya, tamo bai chakha sagadi. Au hulala gan phano mwsa phunukgadi dara, haha. Abo phano mwsai phunukgadi do, naina muchung tongkha nini mwsama rok waisa phano nukya kho. Rosa lainai mwsai phunukha hinkhe le tini. Rokoi tongo bai, o, o, mairok chakha, adung bwsa mwnai, nwng mairok bwsa kha ko? Bwkha se tamo hai ong tongkho, tabuk kisa sarigo kok hamya khwnaui, tamo khwnajao kha sa mwnai? Tamo khwnajao kha nwng, twma kok hamya khwnajao kha? Adung bwsa, mai da chakha bai, i mwnai mai chai paikha mwnai. Mai chai paikha, i chakha bai, o, o. Like done khaigiri do mwnai adung bwsa, nini bai no, please like done. Thasing tamo wngkha sa bai. Thasingo net mayo, mwnai Apron khur, net maya net. Ang net tamo jano problem khaikha saimaliya. Adung bwsa, tamo mui bai chakha sa bai. Tok bahan je songo, adung bwsa tok bahan, tok bahan. Bwrwi hamjakya chwla, bapre, tamo phungsa bini tata hwnkha sa mwnai, tongari ta. Oi dara, comment khaidi ba. Chuwak phek tongwi kha mwnai nini dara. Chuwak phek tongwi kha, chuwak, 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 o chuwak. Khayo mwnai, o mayo. Chuwak phegwi mwkrwisa thuo, mwkrwisa thubai khe comment khayo wngwi tongkha nini dara. Mwnai Suhani. Chuwak phekha hinkhe ba mwkrwisa thuo, mwkrwisa sijao wng tongkha ta. Mwnai Apron Khu, nini bai no like done khaigiri do, please, six like khaigiri do. Oi Rupa, i tamuk. Tamung khasa, i hinkasa. Mwnai Suhani borok kwmai tongwi dara, ha ha. Chuwak phegok, mwnai nwng saimaya koda. Chuwak phekhe kwma tani dara ba. Chuwak phekhe kwma o mwnai nini dara. Adung bwsa like rikha bai, hambai adung bwsa like rimani bagwi hambai, hambai mwnai, belai khe hambai. Nwng nasleo amono ha? Ang nasleo amono mane tamno? Tini Sunu live o ani comment poriya. E, hide bo poriya wngya jibono mwnai Apron Khur. Hide se khaijakha nwng bo hide, hide. Nwng bo hide khaijakha na, ani bo haino mwnai Sunu comment poriya, poriya hinwi ang khe hwn tongo. Ang tai kaisa adi bai thangwi saphuru se mwnai Sunu sao, "Nang nini comment nukya bai," hinwi sao. Pura hide khaijakha mwnai Apron Khur nwng bo. Tamo wngkha sa, ui ui, mwnai Phelap tamo wngkha sakari nwng tamo ui ui hinwi kap, mwnai Phelap. Mwnai Suhani, au saimano bai. Ei, ang bagwini bo udam phaio, udam phaio wngo. Bui live stream ni kok ta sade. Tangwi se, tangwi sa. Sido je bulu nanai rok bono hide khaina mwnai Apron Khur. Saimaya, ani bo hide no bole, mwnai Sunu ni ro. Ani comment bo haino bo nukya poriya wngwi tongo le. Hide khaio, hide, hide. Je bulu nanai bono hide khaio. Buini live stream ni kok ta sade. Chwng kemni kokno sejai saya dok. Bolo khe ano saya hin tongbai naising. Tamo jani sai rwo kha dara le. Ha ha. Sido. Ai kisa bokhorogo nangjak bwla mwnai. Nini dara aileng kaileng wngwi tongkha ta. Ba didi, ang nasleo tamono. Mwnai Phelap, seven like tata, papure, taisa tongo de ta mwnai Phelap, abo hai ta wngkho de. Tamo hai ta wngkho de, tei kisa tongo de do mwnai. I tamo hamo. Ani khe nugo, hai phano ang comment khailiya ta, o, nini khe nugo mwnai adung. Ani khe comment se poriya, nukya phubo. Mwnai Suhani, ha ha. Dear Sunu, ha ha. Tamok Dear Sunu khe se ano mwnwio. Ang khe lasio, nwng khe mwnwio, ang khe lasio, Dear Sunu. Ni bai, au mwnai, abo haino bini oro tamjani wngkha sido. Je buini live stream ni kok sanai rokno hinkhe do, i, hamula bo kobor. Jolijago bai DK ni bwkha kok sawi hinwi. O, sida abola ang saimaya mwnai, ang le aborok le ang saimaya do mwnai Apron Khur. Dear Sunu, tamo ha ha mwnwi khe ang lasio, Dear Sunu, ang lasio, ang lasio, tamo ni sidi, bar bar saka phiya bo. Ari sai tongthung ang comment pori khe bas pai khe ang buini kok saya. Hamula ba nwng tamo wngkha ba tension. Chup wngdi nwng bo. Bwkha bo gwla kobor khwlaio, bahai sanani nono papuri, ha ha, marbula swk. Bwkha bo gwla kobor se khaio, hwnkhe ba sasa sadi, lwngkano kobor uriwi, Dear Sunu. Bwkha bo gwla kobor khwlaio, bahai sanani nono. O, bwkha bo gwla kobor khakhe ba, hai lwngka se uriwi sadi, nai Dear Sunu. Nini bwkha tangwi bogla kobor khai tongkha sakani da ako. Like done khaidi ako. Mwnai Dear Sunu do, please like done, like done. Bwkharok bogla wngya sini doti. Comment khaidi mwnai Suhani, biyang kwmajak kha hino ani mwnai. Sawi rikhe nono ma de mantino. O mwnai Dear Sunu no kaisa ma mwnwiyo. Sawi rinai khe da doma doma no. Tep saka to sanai. Tep saka to sanai na. Glak glak khe sanai saka de. Dear Sunu. Miss comment. Boro miss wngjak kwsa hamuni ni comment. Bar bar saka phiya bo hima da. Hai, tamo hai kherok samnok. Birat kemno hide ta khaide kwpal, please kemno hide ta khaide. Mai tamo, mai Sunu bai DK no jolijago. Hai, tamam ting hino kwpal, gana gana nwng tongti khe khapang kha swrangwi phaio, ha ha. Hinkhe tabuk kha swrang kana bwlasa, mane dear Sunu. Tabuk gana gana tongnai tong bwlasa, kha swrang ka saka de. Dara mai chak, tamo? Dara mai chakhu, tamo chakha khuda. Dara mai chakha da pho. Bono ang saya da, buini kok ta sadi hinwi bo tamo sabo? Ha? Nono ya, mwnai Apron Khur, nono ya, nono ya. Mwnai Apron Khur, buini kok ta sachidi do, ulo khe kok sejai sao hwnwi ma se sabai sio LB o do. Buini kok rok sana se muchung ya ang. Kok sana khe, tamo? Kok sana khe nangmani kok sade, buini kok ya, phiya warning. Adong bwsa Chunu, good evening. Chunu, good evening pho. Mokolni mwktwi saro jag, tamo saro jago nono wansugwi ani o bwkhale haha papri marbwlaswk haidi bo mokolni mwktwi da sahor jago kha nini. Ani khe mokolni mwktwi se thumjago. Dear Chunu, nwng buini kok sanai khe tam sakuk, khik da hwnkhe tam hwnkuk. Adung editing, haha. Nini tamo? Nwng sanai sabo? Aswk kok ta swngdi. Sabono? Tamo wnglai khai hino kwpal. Oi nwng tamo sa? Please, buini LB o walai lai phano ani LB o ta walai lai sidi se. Please, samo ta walai lai di, buini LB walai lai ma se khna phano, ani LB ta walai lai sidi, kwpal. Dara, tamo saya, maida chakha hinwi swngmani. Sido, nini dara tamo saya, bokhorok guri tongjak ni dara. Ano editing bai ta bengai di, Chunu. Editing bai ta bengai di phu, mwnai Chunu. Ahare. Chaya kho mwnai, oi, oi, nwng. Ha? Bwkhao kaisa kirima ani, nono kwmajaknani papri, haha. Kwmaya, kwmaya, dear Chunu, ni logi logi no tongo ang, ni logi logi. Baris Debbarma official vlog, mai chakha bai, mai chakha mwnai Baris, nwngle maida chakha mwnai? Hor kaham mwnai lamsogo mwnai Baris. Ani chwla tongo, ang bono haida hamjakba. Ha, mayo. Bini chwla tongphuk, adung bwsani chwla tongphuk, bo hamjakya phuk. Dear Chunu, haha. O, haide khaijakya, tamo? Bui haide khaijakya, bo khe tamoni khaijak, wansuk di, tamo wansuk di na mwnai. Mwnai Suhani, please comment mwnai, mwnai Suhani comment khaide. Mwnai haya da na? Problem, net problem, net, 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 net kaha sai. Ang bono bar bar warning khaikha. Haiphano ta bapre, tamle wngkha ba? Ani chwla miya rogo Bai DK ni live o comment khai tongkha le. Haise mwnai adung khaikha twk hwnkhe ba. Baris bai ni was kaya khuna kaisa. Kaya khu, kaya khu, mwnai Baris, ani was kaya khu. Was kanani tai 300 tongo, tai 300, tai 300. Ani kaya khu, mwnai Baris, was kaya khu, ma. Ma hinga mwnai. Bo dara aro taisa kok tamo? Koto sai tong. Bo da aro taisa kok koto sai tong. Sabok birat kobor. Agoi. Baris saka mwnai. Over dance mwsadi bai views phainai. Abono ma khaisinai mwnai Baris. Abono ma mwsasinai. Haikhe yasak tai views manglakha. Hi, hello, hor kaham. Saboni nwng? Mwnai saboni nwng? Hello. Lamsogo mwnai. Adung nwng ano tamsakyo. Adung nwng ano yakar kwlang sinai hai de. Haha. Adung nwng ano yakar kwlang sinai hai de hin tongkhwk adung. Mwnai Suhani kok sadi mwnai. Au sao dara. Sai tong bwle ani mwnai Suhani. Dakti no was kai bai nini nwng mwsana bo rwngo. Haidi ba mwnai Baris kada kano basido. Naigina ta mwnai try khaiya ko mwsawi. Ang kunu kaham ya da, tamo? Ang kunu kaham ya da khaikha mwnai. Hamya da khaikha da hwnkha, kaham da khaikha da hwnkha, saimanliya hamono bo. Yakarya nono, chunu tabuk phano nono bwkhao muitu tongkho. Hahi, muitu tongkho bo, adung bwsa bo. Ang kunu hamya da khaikha mwnai Suhani. Adung ang le nono se bwkhao muitu khai tongo. Hihi. Muitu khai tongkho adung bwsa nono. Mwnai dear chunu tak phano. Khaya dara. La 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 la. Au, ang bo bisas tongo, mwnai amo hai borokno ang thik da khai mwnai, bapre. Thikno khaio, thikno khaio, hamo labar. Abui. Hamo labar tongwi hamo. Ang bo nono bwkha muitu khai tongo ta, chunu. Adung bwsa bo nono muitu khai tongphu bwkhao. Mwnai chunu. Ako maida chakha chunu. Maida chakha po mwnai dear chunu. Ma. Comment khai bai di, comment. Biyang kwma bai hino aswk aswk, ta kwma bai di. Adung, ang nono karwi kunu mai chai mano haida? Haha, mayo. Nono karwi mai chai maya phu, adung, dear chunu. Thik no khayo dara. Thik no khayo. Hai mwnai, adung bwsa. Hai mwnai, adung bwsa phu. Thik no khai phu, dara. Mwnai Suhani sao thik no khai phu. Kubui da mwnai? Kubui kubui no khayo, kubui kubui no. Ni kubui dara. O kubui da, kubui da dara. Hello, mwnai Payel, hello, sari kaham, mwnai Payel, hor kaham chwngna kwlai su sari liya, hor kaham, mwnai Payel. Ang bono warning rijak. Phiya na mwnai. Au, ang bo nono karwi mai chai maya ta, Chunu. Au, adong bwsa bo mai chai maya phok, de ar Chunu no karwi. Sakni langma se, tamo, sakni langma se ari wano nono karwi mai chai man glak. Aswk, ha ha. Mayo, aswk da mar norok. Aske hamjaklaio, dear Chunu bai adong. Tini se malai su nwng bai, au mwnai Payel, tini no malai lai su. Bahai tong sagadi, ako sagadi mwnai Payel, kaham da tong. Adong, ha ha. Ma sadi dara hamu, adong bwsa saka. Ma sadi dara hamu. Suhani mwnai, ako ang kisa kok sagana do bai, nini mwnai bai. Ha ha, do, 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 kok kwrwi mwnai Suhani sagani sagada ko. Mwnai ni bo recharge kwrwi hwnkhe bo nwng phano call khai sagani mwnai do, kok kwrwi, kok kwrwi. Sao mwnai adong bwsa, sao mwnai adong bwsa po. Nwng khe mairok de chakha adong, ha ha, nwng khe mai de chakha po adong. Salai di, salai di, mwnai Suhani. Au, dera, ha ha. Mwnai Payel, kaham no bai, nono ang tamo buni thangdi hinmani twi da thangbai, ha? Tamo hinkha mwnai Payel? Kaham no bai, nono ang boni thwngdi. O, o, thwngya ku, mwnai thwngya ku, thwngya ku, nwng thwngdi hinmani ang thwngjaya ku mwnai, mwnai Payel. Ang thwngna swrwngya mwnai. Ang bagwi khe thwngjakya. Mwnai ni khe rang da mankha sa, mwnai Payel nwng thwngmani. Ma chakha Chunu, ani le kok tamo swikhe, ani le kok sajaknai bo borok kwrwi, ano hamjaknai bo kwrwi. Oi, oi, o mayo, hamula borok khe tamo kha bo. Ba adung, nwng bo tabuk se ano karwi mai chaya hinma da chai paikha, ha ha. Chalak manjak kha tuk, adung bwsa na, dear Chunu, chalak manjak thangkha, chalak, chalak. Mwnai Payel, o, mwnai Payel ang khe thwngjakliya. Dada hamu maida chakha, dada hamu maida chakha po. Saboni nwng, sabo amo buini bwsa bwtwi no hamjakya twtwi, lachi badrop mas ni swila, o mayok. Upa dara no khairoka, ha ha, khairoka po, khairoka po. 10 bar mankha bai. O, 856 rok khe. O, kaham kok mwnai nwng mankha haida. Ang khe thwngna swrwngya khe ba mwnai thwngjakya tw. Ihi, chaya kho mwnai, nwng le chakha da mwnai adung bwsa? Ako thangkha jati gusti rok, ha ha, o mayo thangsinai mwnai dear Chunu. Bapure, tamo se dotino thana hinkha sa. Ma chakha dara hamo, chakha po, chakha po, adung bwsa bo chakha po. Saboni, sabono saka o kok. Tamono hamu. Seler kha, ha ha, papuri. Seler ya sa. Nini bwkhani bwrwi tong bwla sa oro. Bwkhani hamjakma tong bwla sa, tamo seler na sa mwnai dear Chunu. Tongadi ta, Chunu kobor, sido, khungsa bini thana nai tongkha. Tongadi, bwkha bogla sa ono nwng kwrwi hinkhe, taisa tongra de dear Chunu. Bwkha bogla sanai se, taisa tongadi ta. Saboni, sabo nwng sabo, ha? Saboni, sabo nwng sabo? Bo bono sakok hamu. Bo phaini kok sakana, thasing mwnai wngkono sama sing khna bwla bo. Saboni nwng hwnmani, o, o. Bo phaini kok sabo ta. Nwng se ano yakarwi mai chathar paikha, hinkhe ba bwkhao kisa dukhu nangkha ta, ha ha, oh ho ho, oh my God. Mwnai adong bwsa, mwnai dear chwrai no sayawi, boro yakarwi tamo nwng saichung mai chathar ba, bwkha se dukhu nang thangkha bo. Bo bai kwnwi khe chadi sawi, mwnai adong bwsa nwng bo. Bwkha dukhu nang tongkha bo. Saboni nwng sabo tamo sabono sila rok hin tongkha. Bini bo sao hamu. Bobo phaini kok sa wngkha ta. Bwkha bogwla sao comment khaibai di. Biyang thangbai khe bwlasa habaiwi miling malang khai kwmai thangbai kha. Miling malang sao ani o bwkha khai kwlang thangbai kha. Ba, ang phano tugui chari wano chunu hahi o mayo. Adung bwsa tugui chari na phok de a chunu nono mwnai. O, amo hai kok sai mano. Hai da ang le sai si manya khu kwpal. Ha? Tamono salsa, tamo nugya khe, kwdwngma nugya hai ma tongo. Ha ha, adung, ha ha. Asike hamjago na, adung bwsano, mwnai dear chunu bo. Salsa nugya khe, kwdwngma nugya hai se ma tongphuk, adung bwsano bo. Ang bini yakni mai chaya, tamo chaya thasing thangkha. Tangwi, ha ha, oma, ang bini yakni mai chaya thasi thangkha hin tongkho. Chade, chade, kisa phano chalang sidi, tamo bwkha hamwi tong sidi, tamo kha hamwi tong sidi. Ang bo atwi no ta chunu, he he, kwlasa, adung bwsa bo nono markheno hamjak bwlasa. Nwng bo kisa khano koina simi se man tong si bwlasa, mwnai dear chunu bo. Comment khaibai di, biyang kwma bai kha, ta kwma bai di. Bwkha-o kaisa kirima ani, ano da yakar thanani adung, ha ha. Bwkha-o kaisa kirima ani, ano da yakar thanani hin tongkha. Yakar da thanani nwng, sakani manai adung bwsa. Dear chunu kirijak sukha bwle, yakarjakmani. Tamo? Swi bwsa, musuk bwsa, bihiya bwsa amo ang si sao do, saichung, saichung. Hamu kobor ro. Bolo swbang nangwi phegwi tongkha hino. Bokhorok. Ako chaya khe chaya tongdi, nwng ano hai se hamjakya hinkhe ba borok tei ani yakni mai chana sa, o ma tala jolijak thwk. Mwnai adung bwsa bo jolijak kha. Ako hinkhe hamjakliya tei nono, ha ha. Hamjakliya tei nono hin tongkho. O ma, obo hai tanglai di, hamjaklai di, hamjaklai di. Ta koilai di, ta koilai di, koilai di. Ta koilai kha de kwpal. Mwnai Dear Chunu bai, mwnai adong bwsa, ta koilai kha de. Hamjakya khe hamjakya tongdi ta, ha ha, hamjakya hamjakya tongdi pho, koi kha tabuk le mwnai adong bwsa bo. Joli jak kha ta. Tei ha se hamjakya nono, ha ha, o ma, tei ha se hamjakliya phu nono. Tai hamjakya tong da malai no sakadi norok kwnwi. Norok kwnwi salsa nukya khe se tong maya, tai hamjakya da phai mano. Ang teisa phaikha bai, phaidi phaidi mwnai, phaidi, nwng kok sabai khe mwnai. Nwng kok bo sabai khe sakadi nini chwla bai. Nini dara khe rok comment se khailiya mwnai. Mokolni mwktwi kwlaio ani adung da, adung da yakar thangnani, ha ha. Mokolni mwktwi se kwlai pho. O mwkhwra bwsa sabo nwng amo, ang saichung saichung se sao do. Hei hamula ba tamo aswk wngkhe pa, o kok thaisa rok mang ama khe sa sai tongkhala. Kol lomliya bai thukna. O ma aswk dati thu mwnai nini chwla. Aswk dati thuka. Ang bo nwng hai chwla nuk nangya tei o ma joli jakhwk. Mwnai adung bwsa tabuk le. Ang nwng hai bwrwi nango, ha ha. O mayo. Mwnai Dear Chunu khe nwng hai bwrwi nang phok. Ang bo nwng hai chwla no nangya hwn tokha, adung bwsa khe. Mwnai, ang bo thuka do. Ang doi call khailiya bla thukna ta, o mwnai. Mwktwi aswk da dati thang, ba wana kha. Tonga di taisa dara. Tongliya mwnai tai kisa. Tongliya mwnai tai kisa ku. Ang tei nwng hai chwla no nangya. Ha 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 ha. O mayo. Nangliya pho, nangliya pho. Mwnai Dear Chunu adung bwsa tai nwng hai chwla no nangliya pho. Tamo wngkha ba? Bokhorok guri pho mwnai, nini dara bokhorok guri pho. Bihinai no nungmani bokhorok guri pho, bihiya no nungmani bihiya no. Bihiya bokhongo, bihiya bokhorok najak bwla, abono guri jak khna ta. Dara, tong khe se aram nango, tongga di dara. Tongna se muchungjak ya khe tang khaina se mwnai, nini dara. Ang khe bwrwirokni mwkhang se nainani muchungliya. Oma. Hwnkhe ba ta naidi ta. Mwnai Suhani maida chakha, mwnai Suhani maida chakha pho, adung bwsa swngo nono. Ani sampilini sakolomo tongwi da ano nangya hin tong te. Ha ha.